2015 сыллаахпын аҕалаабытым. Бастаан киэргэллэри оҥорор этим. Онтон сибэкки Дьиэбэр били аллергем буоламмын сибэкким ни үүннэримэ диэбиттэрэ. Ол иһин дьиэбин киэргэтиэхпин наһаа баҕараммын бастаан роза сибэкки оҥорон көрбүтүм. Үөрэммитим диэн бастаан ютубтан, онтон саҕалаан бардар баран Бастаан ютубтан көрөн оҥорор этим, онтон хартыына ыыталлар этэ. Ол хартыынаны били уже үөрэнэммин, көрөммүн оҥорор буолбутум. Уонна бу курдук баччааҥҥа дылы оҥорон кэллим. Манна оҥоһуктарым орохторо суохтар. Үксэ бэлэх буолла. Роза сибэккилэрим бин Бу маннык сибэккилэри сүүсчэкэҕэ тиийдэ, үксэ бэлэх буолла. Бу маннык быйыл быйылгы оҥоһуктарым бу тураллар. Балары буллаҕына эмиэ оҕолорбор диэн эмиэ оҥоробун хас ыал аайы. Инньэ гынан онтон бу оҥорбут подсолнуҕум тугун терскэй бисеринэн оҥоробун. Бисербин буллаҕына бастаан аан бастаан саҕалыырбар мантан атлаһар этим, онтон куораттан атлаһар буолбутум, кэнникэн наар сайтка киирдим акастан ыыттарар, онон оҥоробун. Элбэх бисер барар. Уон нүөмэрдээҕинэн оҥоробун, проволокатын кэнники бастакы оҥорбуттарым Проволокаларым били баарынан оҥорор буоламмын сымнаҕас курдук форматын чочу туппат буолан хаалаллар этэ. Онтон кэнники кытаанах проволокаларынан оҥороммун бу дьэ качестволаах буолла. Киһи биирдэ оҥордо даҕаны хатаан испэт. Бу сыл тухары сэттэ сыл дьарыктарын дьарыктанарым тухары тугум уопутум диэххэ дуу эбиллэн иһэр. Бу хризантема сибэкки оҥорбутум. Тугум дьүөгэм юбилейдир буолан онон толкуйдааммын тугу эрэ бэлэхтээбит киһитэ диэммин киниэхэ оҥорбутум онтон бэйэбэр эмиэ бу маннык оҥорбутум. Маннык платочектары оҥортообутум. Маннык эмиэ хаһа да оҥорбутум. Ороҕо уохтар. Бу маннык сахалыы оҕуруоннан хаалтыс оҥорбутум. Кийиитим ийэтэ кэлэн үөрэппитэ. Бу сиэннэргэ буоллаҕына буолбар. Бу новогодний композиция оҥорбутум. Онно толкуйдаан бараммын биир манна оҥорор кыыс баар маннык корзиналары. Онно киниэхэ хакаастааммын бу маннык корзинаҕа олорпутум. Бу бастакы оҥорбут букеттар букет сибэкким. Онно бу корзинатын эмиэ атын дьүһүннээҕин кырааскалаан биэрбитим. Так, сааскы бырааһынньыгынан диэн тюльпан сибэкки оҥорбутум. Маннык ыаҕыйаны кийиитим ийэтэ эмиэ дьарыктанар, ону кини бэлэхтээбитигэр бу ыаҕыйаҕа тугу эрэ олоппут киһитэ диэн толкуйдаан бараммын дьэдьэннэри аламмын бу маннык дьэдьэн оҥорбутум. Новогодний композиция диэн оҥорбутум. Былырыын Рубканнан, рубканнан оҥордоххо ордук кылабачыгас буолар эбит. Бу буоллаҕына туох Саҥа дьылга эбэкки, той елкабын елка оҥорбутум, маннык елканы эмиэ оҕолорбор барыларыгар оҥортообутум. Уонна бу игольчатай схеманнан елкалары оҥортообутум. Бу буоллаҕына петельная схема диэн. Бу рубканнан амазонская лилия оҥорбутум. Уонна мантыкабын эмиэ дьэ иһитин киһи көрдөөн булар. Туох иһит барсыы эбитэ буолла диэн. Ол ромашкалар уонна ити таҥара киһитин аан бастаан хаҕылыырбар вышивканан дьарыктаммытым. Сиэх. Бу буллаҕына эмиэ бэйэм толкуйдааммын ити параллельная схема диэнинэн оҥорбутум ороҕо. Бу игольчатая схема. Онно Сынньанаары гыннахпына мозаиканан дьарыктанабын. Буолалларыгар вышивкалаабытым купалары уонна бэлэх ууммутум буолар күннэригэр. Бу истиэнэ аҕа ыйаарыбын маннык панно оҥорбутум. Бартын бэйэм эмиэ бу ис өттүн тааһын краскаламмыт. Бу роза в греческом стиле диэни эмиэ эрдэ оҕус оҥорбутум. Базатын буоллаҕына эмиэ бэйэм краскалааммын, дьүөрэлээммин инник краскалаан олоппутум. Оннукпун эмиэ оҥорор диэн темаҕа тугунан ватсабынан билэр дьонум хаартыска ыыппыттар этэ. Ону ыламмын маннык толкуйдааммын улахан соҕус гына бэйэтин размерынан оҥоро сатаабытым. Рубканнан оҥоһуллубута бу.